Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. Ko eni ʻetau Kalofiama ki he pongipongi Tuʻapulelulu ʻaho 2 ko ia ʻo e māhina ko ia ko Siulai. Toʻo ia mei he tohi ʻa Sēnesi, vahe hono ʻuluaki, ko e veesi ko ia hono 26. Sēnesi vahe ʻuluaki, veesi hono 26. Pehē hono fakalea: Pea naʻe folofola ʻa Sihova ko e ʻOtua, Ke tau ngaohi ʻa e tangata ʻi hotau ʻīmisi pea mo hotau tatau, pea tuku ke nau pule ki he ika ko ia ʻo e ʻōseni, manupuna ko ia ʻo e ʻatā, mo e pehē ki he fanga manu totolo ʻi he fonua. ʻA ia ko e veesi ia ʻoku fakatefito ai ʻetau Kalofiama he pongipongi ni, ka ko ʻetau kaveinga ʻetau Kalofiama ʻoku pehē, ko e fakatupu ʻe he ʻOtua ʻa e tangata ke pule ki he ʻunivēsi ko eni. ʻOku ʻasi ia ʻi he kupuʻi lea ko ē kimuʻa ʻi he veesi hono 26, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: Pea naʻe folofola ʻa Sihova ko e ʻOtua, Ke tau ngaohi tangata ʻi hotau ʻīmisi pea mo hotau tatau, pea tuku kiate kinautolu ke nau pule. Kapau te ke fakatokangaʻi, ʻi he lea fakapālangi ʻoku ʻasi ko e lea ko e let us and let them dominion over. Ko Sihova ko e ʻOtua ko e ʻuhinga ko ʻElohimi ia. ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA ia ko e Trinity, ko e ʻOtua pē taha ka e pēsona ʻe tolu. Pea folofola ʻa Sihova ko e ʻOtua, let us, plural foki ia, ʻElohimi foki ʻi he lea faka-Hepelū. Pea naʻe folofola ʻa Sihova ko e ʻOtua, Ke tau ngaohi ʻa e tangata ʻi hotau tatau mo honau ʻīmisi, pea tuku kinautolu ke nau pule. ʻA ia ko e foʻi lea mahuʻinga ʻoku ʻasi he veesi hono 26 ko e let us and let them. Ē? ʻA ia mahuʻinga ʻaupito ia ke hanga fakatokangaʻi ko e kaveinga ʻetau Kalofiama, naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua ʻi he kamataʻanga ʻa e tangata, pe ko e original ʻa e design ko ē ʻa e ʻOtua ʻa e tangata, ke pule ia ki he meʻa kotoa pē. Pule ia ki he manupuna ʻo e ʻatā, ʻa ia ko hono ʻuhinga ko e ngaahi meʻa ʻoku māʻolunga ʻiate koe. Pule ki he fanga manu totolo ʻi he fonua, ʻa ia ko e meʻa ʻoku tatau, ʻa ia ʻoku lēvolo tatau pea mo koe, pea pule foki ki he ika ko ē ʻa e ʻōseni. ʻA ia ko e palani eni ʻa e ʻOtua ʻi hono fakatupu ko ia ʻa e tangata, ʻa koe pea mo au. Ko koe ʻoku ke pule he ʻunivēsi ko eni. ʻOku ke pule ki he meʻa ʻoku māʻolunga ʻiate koe, ʻoku ke pule ki he meʻa ʻoku mou lēvolo tatau, pea ʻoku ke toe pule ki he meʻa ʻoku toe māʻulalo ange. ʻOku nau fakaongoongo kotoa mai kiate koe. He naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua ʻa e tangata, pea tukuange ʻe he ʻOtua ke nau pule. ʻA ia pea naʻe hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo transfer ʻa e mafai pule ko ē mei he ʻOtua, ʻo ʻave ia ki he tangata. Pea ko e tangata ia naʻe pule ko ē he ʻunivēsi. Ko hono ʻuhinga naʻe haʻu ai ʻa e tēvolo pe ko Sētane ʻo feinga mai ke ne kaihaʻasi e mafai pule ko ia. Pea ko e ʻaho ko ē naʻe tō ai e ʻuluaki ongo mātuʻa, naʻe toʻo leva ʻe he tēvolo e foʻi mafai pule ko ia. Pea ko hono ʻuhinga naʻe haʻu ai ʻa Sīsū ʻo hoko ko e tangata, ke haʻu ʻo fehangahangai pea mo e tēvolo he kolosi, ʻi Ketisemani, ʻi he fonua loto, ʻi he toafa, ʻi he ngaahi malaʻe tau kehekehe naʻe ikuna e tēvolo. Ko e feinga ʻa Sīsū ke fakafoki mai ʻa e foʻi mafai pule ko ia ʻa ia naʻe kamataʻanga ai ʻetau lau he Sēnesi vahe ʻuluaki, pea ko e veesi ko ia hono 26. Ka ko e kaveinga, ko e taumuʻa ʻa e ʻOtua hono fakatupu e tangata ke pule. Ko koe, ʻoku totonu ke ke pule koe he ʻunivēsi ko eni. Ko e foʻi fehuʻi ʻoku pehē ni: ʻE anga fēfē hoʻo puleʻi ʻa e ʻunivēsi ko eni? Pea ʻoku ʻasi ʻa e foʻi fakamatala ko ia, ʻe tali ki he fehuʻi ko ia, he Kosipeli ʻa Luke pea ko e vahe hono 7. ʻOku ke operate hoʻo mafai pule ko ia. Ko eni ʻoku ʻasi pē ʻi he veesi hono 26, ʻoku ke pule koe ki he manupuna. Meʻa kotoa ko ē māʻolunga. Fonua, meʻa kotoa he fonua ʻoku ke puleʻi ia ʻe koe. ʻOku ke ika ʻi ʻōseni. Ka ko e foʻi mafai pule ko ē ʻoku toki operate he taimi ʻoku ke lea ho ngutu. Ko Luke vahe hono 7, ʻoku ʻasi e talanoa ki he senitulio pe ko e ʻeikitau Loma. Naʻe moʻua ʻi he fakasino ʻa ʻene sevāniti, pea ne fekau atu ʻa e kau talafekau kia Sīsū, ke haʻu muʻa ʻa Sīsū ʻo lotu mo hio, hilifaki nima ke fakamoʻui. Pea ʻalu atu ko ē ʻa e tala pea haʻu ʻa Sīsū. Pea toe fekau atu ʻe he senitulio, ʻeikitau Loma ko eni, ʻa e kau talafekau, talaange, Sīsū, fakamolemole, ʻoua naʻa ke haʻu, ka ke tuʻu pē muʻa he feituʻu ʻoku ke ʻi ai, Luke vahe 7 ē. Pea ke fai pē haʻo lea pea ʻe moʻui ʻa ʻeku sevāniti. Pea ʻoku hoko atu leva ʻa e tangata senitulio ko eni ʻene toe fakamatala kia Sīsū, talaange ʻe he tangata ko eni kia Sīsū, Sīsū, ko au, ko e tangata ʻoku ʻi ai hoku mafai ʻi sōtia. Pea ko e mafai ko ē ʻoku ʻiate au, ʻoku ou pehē atu ki ha sōtia ke haʻu, ʻoku haʻu. ʻOku ou pehē atu ki ha sōtia ke ʻalu, ʻoku ʻalu. Pea kapau ʻoku te pehē atu ki ha sōtia ke ne fai e meʻa ko ē, ʻoku ne fai e meʻa ko ia. Pea ko hono ʻuhinga ko ʻene manavasiʻi, naʻa haʻu ʻa Sīsū koeʻuhi ko ʻene tala atu ke haʻu, pea mahino leva ʻoku moʻulaloa ʻa Sīsū ki heʻene tuʻutuʻuni. Pea ne pehē atu pē, Sīsū, ʻoua muʻa te ke haʻu, tuʻu pē feituʻu ʻoku ke tuʻu ai, fai pē haʻo lea, pea ʻe moʻui ʻeku sevāniti. ʻA ia ko e ʻiloʻi ʻe he senitulio, ko e foʻi, ʻa e mālohi ko ē meʻa ko e lea. Kiʻi fakakaukau ni ki he moʻoni ko eni. Ko ha senitulio pe ko ha komanta, pe ko ha pilikatia, pe ko ha lafitani ʻi he sōtia. Ko e tokotaha māʻolunga ia, pea ko e lea ʻa e kau sōtia ʻoku nau māʻulalo ai. Pea ko e taimi kotoa pē ʻoku lea ai ʻa e sōtia, ʻa e tau pehē pē ko e komanta, pe ko e lafitani, pe ko e kōpela, pe ko e pilikatia, pe ko e tuʻunga māʻolunga ko ē ʻoku ʻi ai e sōtia ko ia. Taimi ko ē ʻoku ne lea hono ngutu fai tuʻutuʻuni ko ē kiate kinautolu ʻoku māʻulalo, pe ko e kau sōtia private ko ē ʻoku māʻulalo ko ē ai. ʻOku taha pē ʻene lea. ʻA ia ʻoku ʻi ai hono mafai, pea mo hono position, pea ʻoku toki operate e foʻi mafai ko ē he taimi ʻoku lea ai. Ko ʻene pehē ki he sōtia ko ē haʻu, pea ʻoku haʻu. Pehē ki he sōtia ko ē ʻalu, ʻalu. Pehē ki he sōtia ko ē fufulu ʻū peleti, fai meʻakai. ʻA ia ko e taimi ʻoku lea ai, ʻoku toki ngāue leva e foʻi mafai ko ia. Kiʻi fakakaukau loto ange ki ha sōtia ko ha commander, pe ko ha lafitani, pe ko ha hono tuʻunga. ʻOku ʻikai ke lea ia, ē? Fakalongolongo pē hono ngutu ʻana, ʻoku ʻikai ke lea. Teʻeki ke u sio he fuʻu sōtia maumau taimi moʻoni. ʻOku ʻi ai hono position, ʻoku ʻi ai pea mo e authority ʻoku ne maʻu, ka ko e maumau ʻoku ʻikai ke operate, ʻoku ʻikai ke lea ia. Fakalongolongo pē ia, haʻu pē ia ʻo ʻai ʻene meʻakai, ʻalu pē ia ʻo fai e fō. ʻOku ʻikai pē ke lea hono ngutu ʻona ia. ʻOku ʻi ai hono tuʻunga, ʻoku ʻi ai hono mafai, ʻoku ʻi ai pea mo e kakai māʻulalo ai. ʻOku totonu ke lea hono ngutu kae toki ngāue e foʻi mafai ko ia. He kapau ʻe fakalongolongo ia, heʻikai ke ngāue e foʻi mafai ia ko ia ai. Ka ko e fakahinohino ko ē ʻoku ngāueʻaki ʻe Sēnesi 1 26, talaange ʻe he ʻOtua he folofola ko ē ʻa e ʻOtua kiate ia, ke tau ngaohi muʻa e tangata, pea tuku kiate kinautolu ke nau pule. Pule ki he meʻa kotoa pē. Ko e foʻi mafai pule ko ia naʻe ʻoatu ʻe he ʻOtua ia kiate koe. Pea ʻoku operate e mafai pule ko e taimi ʻoku ava ho ngutu ʻo ke lea. Ko e taimi ʻoku ke lea ai, ʻoku fakaongoongo mai e meʻa ko ia kiate koe. He koeʻuhi ko e meʻa kotoa ko ē ʻoku ʻi lalo pe malumalu ko ē ʻi he mafai ko ē ʻoku ke maʻu, ʻoku nau fakaongoongo mai ko e hā e meʻa te ke lea ki ai. Ko e pea pē, ko e pea, ko e ʻoku pē, ko e ʻoku ē. He fakaongoongo mai ʻunivēsi. Kapau te ke lau e Kosipeli ʻa Luke vahe hono 5, mo Sione vahe 21. Mou manatuʻi e toutai ʻa Pita mo e kau ākonga ʻi he pō ko ia ʻaho ʻa e lelei ke maʻu ha meʻa. Pea nau haʻu ʻo matātahi pea pehē atu ʻa Sīsū, mou ʻunu atu ki he moana, pea lī he mataʻu. Ko e foʻi lea ko ē ʻa Sīsū, pea te mou maʻu e ika. ʻOku tali mai e ika ia mei ʻōseni ki ha taha ke lea, he operate he ava ko ē hotau ngutu ʻo lea. Foʻi pehē atu ʻa Sīsū, mou ʻunu ki he moana, pea lī he mataʻu pea maʻu e ika. Ko e foʻi lea ko ia, ʻosi lele kotoa e ika tali mai mei he moana, ʻo nofo mai he tafaʻaki toʻo mataʻu. He ʻoku tali mai e ika ke lea, hangē tau pehē ko ha sōtia, tau pehē pē ko ha commander. Ko ʻeku pehē atu pē kiate koe ke ke haʻu, ko e haʻu ia. Ko e ava pē hoku ngutu pehē atu ʻalu, ko e ʻalu ia. Ko ʻeku pehē atu pē hoku ngutu, mopi e meʻa ko ē, fai e fō, ʻai mo e meʻakai. Ko e ava pē hoku ngutu ko ʻene fai e meʻa ko ia. He ko e kakai ko ē ʻoku nau malumalu mai ʻi hoku mafai, ʻoku nau toki ngāue ʻo fakatatau mo e meʻa ko ē te u lea ʻaki. Pea ʻoku mahuʻinga ke hanga ʻo mahinoʻi ia, ʻoku meʻa fiemaʻu ke ava ho ngutu ke lea ʻaki. Talamai ʻe Sīsū ʻi Mātiu vahe 18, ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau haʻi ʻi māmani, ʻoku haʻi he langi. Meʻa kotoa pē ʻoku tau vete ʻi māmani, ʻoku vete. ʻOku tali mai ʻa hēvani ki māmani ke ava hotau ngutu ʻo tau lea ʻaki. Tau lea ki he mahaki fakasino ke hū ki tuʻa. Tau lea ki he tuʻutāmaki ke mavahe. ʻOku tau lea ki he palopalema solova. Ko e kātoa e ngaahi palopalema naʻe fetaulaki mo Sīsū ko ē naʻe lea atu pē. Sio he matangi pea mo e hou, mohe pē ʻi he vaka. Ko e makapi pē ʻa Sīsū hā, ko e lea atu pē. Malū, nonga, malū. He fakaongoongo mai e meʻa kotoa pē. Te ke pule ki he meʻa kotoa pē ʻi ʻolunga he ʻatā, he fonua, pea mo ʻōseni. Ko koe ʻoku pule, ka kuo pau foki ke lea ho ngutu. ʻOku ke lea ho ngutu ʻi he mafai pea mo e ivi ko ia. ʻOku ke ʻilo koe ko Sīsū, ʻoku ʻi ai ʻa e mafai pule ʻoku ʻiate ia. Pea ko e meʻa kotoa pē naʻa ne fakahoko ʻi māmani, lolotonga ʻene ʻi māmani, Mātiu, Maʻake, Luke mo Sione, naʻe fakahoko he taimi kotoa pē naʻe lea ai. He ko ʻene lea pē ʻoku ʻi ai e mālohi ai, pea ʻoku ʻi ai e command ai. Ko e taimi ko ē ʻoku tau lea ai, ʻoku ʻi ai e ivi pea mo e mālohi. ʻOku ʻi ai e ivi mo e mālohi ke fakahoko e meʻa ko ia. Fai pē mo lea hotau ngutu ki tuʻa. Fakatokangaʻi e taimi naʻe fetaulaki ai Tēvita pea mo Kolaiate, naʻa ne tukuange foki ʻa e foʻi maka, ē. So ne hopo pē e foʻi maka ki he hā, he atmosphere. Hanga leva he Laumālie ʻo e ʻOtua ʻo toʻo e foʻi maka, ʻo ʻave leva ʻo tau he foʻi laʻe ko ia ʻo Kolaiate. Tohi Sēnesi vahe hono ʻuluaki veesi hono 2 talamai, naʻe fuofuonoa ʻa māmani mo lala, pea naʻe fakapoʻuli ʻa e funga ko ia ʻo e loloto, pea naʻe ʻoʻofaki ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua, and the Spirit of God was hovering, or the Spirit of God was moving. Okay. Veesi hono tolu, pea naʻe folofola ʻa e ʻOtua ke hā, ke maama, pea naʻe maama ai. Veesi hono ua, Sēnesi ʻuluaki, talamai naʻe hā, ʻosi ngāue e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻo tali ki he hā, ki ha folofola ʻe homo mai mei he ngutu ʻo e ʻOtua. Ko ʻene folofola mai ko ē ke maama pea hā, combine leva ʻa e word pea mo e spirit. So ko e mahuʻinga ko e taimi ʻoku tau lea ai. He ko e taimi ʻoku ke lea ai, ʻoku ke tō mai ko ē ki he atmosphere, ʻoku ngāue e Laumālie ʻo e ʻOtua, is moving by his spirit. Ka taimi ʻoku homo ai ho lea, pea mei ho ngutu, ʻoku combine ia pea mo e ngāue ʻa e Laumālie, pea ʻoku toki ola leva e meʻa ko ia. ʻOku totonu ke tau lea ki he mahaki fakasino ke moʻui. ʻOku totonu ke tau lea ki he palopalema. Ko e tuʻutāmaki mo e masiva ko e faʻahinga bondage. Kuo pau ke tau lea ki ai, ke release. ʻOku tau hanga ʻo haʻi e meʻa, pea tau hanga ʻo tukuange e meʻa. ʻOku ʻi ai e mālohi ʻiate koe. He naʻe fakatupu koe ʻe he ʻOtua ke ke pule ki he ʻunivēsi ko eni. Ko koe ʻoku ʻi ai e mafai pule. ʻOku ʻikai ke tau moʻulaloa ki ha mafai pule. Ko koe naʻe fakatupu koe ʻe he ʻOtua ke ke pule he ʻunivēsi ko eni. ʻOku ʻikai ko e minisitā ia immigration, ʻoku ʻikai ko e fonua ni, ʻoku ʻikai ko e palēmia. Ko koe naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua ke ʻi ai hoʻo mafai pule. Pea ko e taimi kotoa pē ʻoku ke lea ai, kuo pau ke hoko e meʻa ko ia ai. He ʻoku ʻi ai e mafai pule, ʻoku toki operate e mafai ko ia he taimi ʻoku tau lea ai. Hangē tofu pē ko ha komāndā ʻoku ne pehē atu ki ha sōtia ke haʻu, ʻoku haʻu. He ʻoku nau moʻulaloa ki he mafai māʻolunga ko ia ʻa e komāndā ko ia. Pea kapau leva he ʻikai ke lea e komāndā ia, ʻalu hono motuʻa ʻo lea, tā ʻoku ʻikai ke ngāue, ʻoku ʻikai ke operate e mafai ko ia. He ko e folofola ʻa e ʻOtua, ke tau ngaohi e tangata ʻi hotau tatau, hotau ʻīmisi mo hotau anga, pea tuku kiate kinautolu ke nau pule ki he meʻa kotoa pē. Lea ki he mahaki fakasino, ki he palopalema, ko e hā e ʻātakai ʻoku fetaulaki pea mo ia. Ko e hā e meʻa ʻoku hangehangē ko ē ʻoku holisi nai pea matamata ʻoku ʻikai ke malava pea ko ia. Lea ki he meʻa ko ia. Ki he masiva, ki he tuʻutāmaki, ki he fusimaʻopoʻopo, ki he pepa nofo fonua, ki he mahaki fakasino, ʻoku malava ke tau lea ki he meʻa ko ē ʻoku ʻi ai e moʻui ai. Folofola pē ʻa Sīsū ki he matangi pea nonga ia. Folofola atu pē ki he mahaki fakasino pea moʻui. Kapusi e ngaahi laumālie ʻuli ko e lea pē. ʻOku totonu ke ava hotau ngutu ʻo tau leaʻaki, leaʻaki e moʻui, leaʻaki ha meʻa ʻoku langa hake, lea meʻa hoko e tāpuaki, he ko e mālohi heʻetau lea, ʻo combine pea mo e hā, pea mo e ngāue ʻa e Laumālie, ngāue ʻa e Laumālie ʻo tuʻu ʻi māmani atmosphere. Pea ko e hopo pē hoʻo lea, fetaulaki pea mo e ngāue ʻa e Laumālie. Something happen, something move, something come to exist. Kuo pau ke hoko e meʻa ko ia he taimi ʻoku tau lea. Pea ʻoku mahuʻinga ke tau lea ki he moʻui, tau lea ki he tāpuaki, tau lea ki he faʻahinga meʻa pē ʻātakai. ʻOku fiemaʻu ke ke lea ki he meʻa ko ia. Lea ki he palopalema, feʻunga ia. Lea ki ho sainiti, lea ki ha meʻa, faʻahinga ʻātakai ʻoku fetaulaki pea mo ia. Open your mouth and speak out. Because when you speak, there's power. ʻOku ʻi ai e mālohi he taimi ʻoku ke lea ʻaki ai. Kuo pau ke hoko ia. He naʻe fakatupu koe ʻe he ʻOtua, pea ʻoatu ʻe he ʻOtua kiate koe ʻa e mafai pule, ʻa e power, ʻa e authority, ke ke dominion over, ke ke pule koe ki he meʻa kotoa pē ʻi ʻolunga ʻiate koe, manupuna ʻatā. Lēvolo e fonua, meʻa kotoa pē. Fakamanumanu kotoa pē e fonua ʻoku ke pule. ʻOku tālolo mai e laione mo e ʻelefanite mo e taika mo e hā fua fakamanumanu ko ia. ʻOku nau tālolo fakaongo kiate koe. Ko ʻōseni fanongo kātoa kiate koe. Ko e ʻīkale ʻoku fakaongo kotoa pē kiate koe. Ko e hā pē hoʻo lea, ko e meʻa ia ʻe hoko. Ko e mālohi heʻetau lea, he taimi ʻoku tau hanga ʻo fakatokangaʻi e mafai pule. Pea pule, ʻoku ʻikai ke pule ʻa e palopalema ʻiate koe, ʻoku ʻikai ke pule mahaki fakasino ʻiate koe, ʻoku ʻikai ke pule ha faʻahinga ʻātakai ha meʻa he māmani ko eni kiate koe. Ko koe ʻoku ke pule. Pea kapau te ke hanga ʻo mahinoʻi naʻe fakatupu koe ʻe he ʻOtua ke ke pule he meʻa kotoa pē ʻunivēsi ko eni. Pea te ke ʻalu leva pea mei he mālohi ki he mālohi, mei he ikuna ki he ikuna, mei he tāpuaki ki he tāpuaki. Fakaava ho ngutu pea ke lea ʻaki ʻa e tāpuaki, lea ʻaki e mana, lea ʻaki e ikuna, lea ʻaki ha meʻa ʻoku langa hake. Pea te ke sio he mana pea mo e māfimafi ʻo e ʻOtua ki hoʻo moʻui. Tamai, ʻoku ou lotu ia ki he ʻAfiona. Tāpuekina e tokotaha kotoa pē pea tuku ke nau hanga ʻo fakatokangaʻi naʻe fakatupu kimautolu ʻe he ʻAfiona ke mau puleʻi e ʻunivēsi ko eni ʻaki pē ʻemau lea. Mau lea ki he mahaki fakasino ke hū ki tuʻa, kae ʻomai e moʻui lelei. Mau lea ki he tuʻutāmaki mo e masiva ke hū ki tuʻa, kae hoko mai ʻOtua e tuʻumālie mo e koloa ʻa e ʻAfiona. Mau fakangata e ngaahi palopalema kotoa pē. Mau fakangata e ngaahi mahaki fakasino kotoa pē, ko e ngaahi afa fakafāmili ʻOtua. Mau fakangata ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Mau lea ki he ngaahi laumālie ʻuli kotoa pē ke hū ki tuʻa ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Mau lea ki he matangi ke tālolo kotoa. He ko e mālohi he taimi ʻoku mau lea ʻaki. Mau lea ki he ikuna, mau lea ki he moʻui, mau lea ki he mana, mo e meʻa ke langa hake. Pea ke langilangiʻia pē ʻAfiona, ʻia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo mo e Fakamoʻui. ʻĒmeni.